Coba. Ya kotor ya. Kartu merah tuh dari wasit tuh. Goyang laundry gimana, goyang laundry? Bangun, bangun terus terbang, bangun terbang. Bangun terbang. Buruan, buruan, buruan. Buruan, buruan. Kepalanya copot, kepalanya copot. Kepalanya hilang. Oi, baju gue kotor. Pelanggaran lu, kartu merah. Kalau komen. Berantem, berantem. Buruan, buruan, buruan. Udah,